Ich had wel zoe'n 1100 breve gekrege. Zoe wou eine wel ins tösse mien blomme kómme sjoffele. Ich wil ein relatie, geine tuinman. En d'r waor ouch eine, dae wou mich wel ins 50 tinte gries kómme demonstrere. Dae waor nog onnuzeler. Ich wil toch ein relatie, geine sjilder. Die snappe 't neet, hè? Dao sjreef ouch eine van 73. Dae wou zien pieringske wel ins eve kómme oetgoeie. Um musselkes probere te vange. En es ich get vies vin, dan zien dat mossele. Verras mich dan mit ein portie scampi's. Mer 't zien neet allein mer awwe die sjrieve, huur. Ich kraog ouch breve van jónge manne. En jónglui, die zien väöl directer, to the point. Dat is Ingels. Die zien rech veur z'n raap, die gaon d'r rech op 't doel aaf, die sjrikke noeats trök, die zien óngeremp. Zoe sjreef eine in ziene breef dat hae ins ein gooj beurt wou. Ich dach, poe, poe. Poe, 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 poe. Ich dink, mit dae kóm ich neet weg. Ich dink, dae laot ich kómme. Mer good, um ein lang verhaol kort te make, 't kaom tot de aafspraok. Ich waor 's mörges al op van de zenuwe. Twee nachte neet geslaope, oetslaag in mien geziech, camouflage stief op mien pukkele. Ich d'r naotouw. Ich staon veur die deur. Nerveus, nerveus. Um zenuwechtig van te waere. 't Lök mich mer zjus um op die bel te duie. En hae deit ope. Zoe'n stökske. Ich loer, ich zèk: "Hallo!" Zo! Hae kiek mich aan en hae vreug: "Kums dich veur de groete beurt?" En ich: "Dan kóm mer achter mich aan." En ich: "Oké." En toen duide hae mich in de dweil en ein ummer mit ein fles allesreiniger in de hand.